Kakipah uve Pakai, nangman nacha neingailut nau, neilungset nau kidang loupina sang ngei jin. Naphatna te chang thei a, naphattheina chang thei a, nangma koma Abba, Hepa tia naphatna ho seidoh thei kit ding le naloupina ho phongdoh kit thei dinga chanvou chanpha neichansah a, naphatna te le naphattheina te neichansah na ho jal in kakipah in, Hallelujah tin namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Kagentheina te na umlou hihen lang hile ka Pathen, tunia hi nangma Pathen aume ti hi seidoh thei pong kating. Kavaichatna te na umlou hile nangma haosatna seidoh thei pong kating. Kadammona te umlou hile je Calvary damna te seidoh thei pong kating. Kagentheina le kavaichatna, kahahsatna le kalhahsamna ho jouse nangma neina peh jal in tunin loupina le choina nangma kapeh nahi. Hiche kagentheina le kalhahsamna kavaichatna ho jouse laiya, nangma thahatna, nangma haosatna, nangma phatna, nangma ngailutna muthei le hethei a, nekha thei le tepkha thei a neikoi kit in, namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Kadinga naphatna ho kahin seidoh na dinga, keia dinga ichan geiya neipanpi a, keia dinga nangailutna ichan geiya sanga, keia dinga naphatna ichan geiya neikhotona ichan geiya sang hitam ti kahe in. Naphatna te kahin tepkha jingin, kahin nekha jingin, phatthei neiboh jingin. Ahin nasohnu keima vang, nangma lungdei bang le nalunglhaina bangin hinkho kamang jou jipoi. Lungset in ka Pathen, tuni in jong nangma naphat athah tah in nangma koma ngaidamna kahin thum kit in. Kalhinlelna ka, kachonsetna ho jouse nangman lungset in nangman neingaidam kit in lang. Tua kahin seidoh ding naphatna te ho hi, houbung mipiten jong nangma loupina mudoh a, keima a dinga jong nangma a dinga athah a kakilhandoh kitna ahitheina din nangman kahin seidoh ding nathu hi nangman naloupina a din hin mangcha kit in, kaphat sung ho nangman phatthei neibohpeh un tin, napanpina ngaichan hi ana chu hingpu ka Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen. Athu a ikihoulim diu ahijeh in, Bible chang khat kahin simdoh nomin. Isaiah bung 41 chang 10 na chu kahin simdoh nomin. Isaiah bung 41 chang 10. Kicha hih in, ijeh inem itile, keiman kaumpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting, kapanpi ding nahi, kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Kicha hih in, ijeh inem itile, keiman kaumpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting, kapanpi ding nahi, kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Athutheng simdoh Pathen in phatthei eibohpeh u hen lang. Ihinkhouva hin, ineova pat a Pathen Christian ihung hiuvin eiho hi. Pathen aum nai ti hi aneopen kidong jongle ihet nom ding katahsan in, ihet diu katahsan in, itobang dinmun kihi jongle, khangthah hen lang, minu mipa hen lang, itobang ikum u hijongle, Pathen aume ti hi, Pathen um hinam ti hi eikidong leu hen, aume ti hi inop soh kei diu ahin. Ahin tuni lha in nang dinga Pathen um mong mong hinam ti hi, ei le ei iga kikhol diuvin kadeisah in. Pathen um hi kei dinga hi Pathen um mong mong hinam. Nang dinga Pathen um mong mong hinam, kei dinga Pathen um mong mong hinam ti hi kikhol diuvin kadeisah in. Ajeh chu miten itobang Pathen phatna seihen lang, Pathen haosatna seihen lang, Pathen loupina, Pathen in adinga itobang thilpha abolpeh le phattheina malsomna itobangin achanna thu sei jongle, nang le kei in Pathen ingaichatna a chu, nang le kei in Pathen ingaichatna a chu, Pathen phatna imu lou le, nang le kei dinga chu Pathen um mong mong ding hinam? Tahsa dammona naneina a, Jesu Christa leiset a alen laiya, hivei namkim ana damsah pa Pathen, hingjing Pathen ihou hin. Tunin hiche tahsa dammona naneina a kona chu Jesu Christa a kona damna nanei lou ahile, nang dinga chu Pathen aum mong nai ti chu nahetthem mong mong hinam? Ken kahetthem mong mong hinam? Ivaichatna, ihahsatna, igentheina a chu, hiche igentheina a chu Pathen um mong mong hinam ti, Pathen phatna le ahaosatna, aloupina, aphatna, eingailutnau, athilbol theina, athatna hi, nang le kei in ihinkhoa itekha mong mong a, nang le kei dinga hi Pathen um mong mong hinam ti, ihinkho. Tuni chan hinkho ihin man nauva hi, Pathen hin nang le kei dinga um mong mong hinam ti, iga kihol diuvin kadeisah. Henge Pathen chu aum mong mong e iti uva ahile, ipi dinmun a, iti phat na, itobang hinkho ito uva, itobang dinmun ito lai uva chu, Pathen phatna te chu itekha uva, Pathen akhut thahatna, athilbol theina, angailutna chu eikhoto uva, phatthei eiboh uva, hichea chu Pathen aum mong e iti thei u ham ti, chujong hi iga gel kit diuvin kadeisah. Ahin, kahinkho a Pathen aloupina kamu kha naipoi iti uva ahile, Pathen loupina kamu kha naipoi, kahethem thei naipoi iti uva le, ihinkho uva hi, eiho le Pathen kikah chu itobang ham ti hi ikihol diuvin kadeisah in. Tuni lha in, nang dinga Pathen um mong hinam, kahinkho thusim kahin seina ding ahin, nang dinga Pathen um mong hinam ti thupi a ikimanchah diu, ikihoulim diuvin kadeisah in. Kei vangin, kei dingin Pathen aum mong mong e ti hi kaseidoh ngamin. Injo in isei tauvin, Haipi a kona hung kahin, Haipi tile eiho lhanga chu min seile, Haipi chu tile min aga vet sang jep jin, aban le Saik Sakai kiti le miho hin seijia, miho gel dinga hi, a inchen chu nei jep te insung hinte ti chu mi gel dan akihi jin. Ahivangin Haipi a jong chu keiho hi avaicha pen pen kahiuvin. Kapa hi kum 10 kahin kapa hi ana um tapon. Kapa umlou, kapena hi kei hi kaneocha kahi a pat na hi, lhakhat ho kahi a pat na hi, kamin lonu, kanu anao pen, anao, aneo pen min kana lo hin, ama hin. Lhakhat kahi a pat na hi, ama hin eihinkho kha ahin. Ama hin ipi ti hinkho kha ham itile, asei jin. Tuni chan geiyin asei jin. Lhakhat kahi ahin eipodoh jin, mun chom a eipodoh jin, kabilkol hin Bible chang eisimpi jin, taona eimanpi jin. Kapi hin kanunga hi Bible sim dinga ana deisah ahin, ahin kanunga hin ama Bible ana simpon. Ahin phat chomkhat jouvin Bible sim ding a tha anomin. Ahivangin hiche dinmun a hin kapi chu cancer na, ana na tan. Hiche phat chun Bible sim a ache ahile sponsor ding ahin tosot ding um talou. Hiche chungchon a chu kapi hi ajen ding ahitan. Hiche lai dinmun laitah hin kei kahung pengin, ama min kahin lo ahile, ken katohdoh jou talou khat tongdoh dingin kanao hi kisem inge ti chu aman pan ahin la in. Hiche lhakhat kalhin a pat chun aman taona eihin manpi in, Bible eihin simpi in, taona eihin manpi in, Pathen thu in eihin hil jengin. Chapang cha kahi ahin. Aman Pathen thu ahin hil, eihin hilna a kon chun, chapang cha kahi a kon hin, Pathen a din kahinkho hi kana bit in. Khangdong te ho lah koi che tham kei kache ding hi. Jesu Christa gospel kipana thulhang sama kei kache ding hi ti chu keima kana kilhanna ahin, phat ahung che in. Kahung khanlet jep le hiche ka commitment a kon chun phat khat hi kana vah mangin ahin, 12 kan chai in, Pathen a din athah in kakilhan kit in. Bible kahin sim in, Bible kahin sim a pat hin, hahsatna gentheina jat chom chom tamtah aumin hijongle, Bible kahin sim in, tahsa dammona, Chennai a kaum ahin, BDS kan jo in, Chennai a kaum in, Chennai a kaum ahin, tahsa dammona, M.Div kahin bol sung ahin, kum seh le tahsa dammona jat jat kanei in. Hiche tahsa dammona kahin neina ho a kon hin, Pathen taona kanei jiuvin, ka inkoten taona eimanpi jin, Pathen in kataonau asangin hiche a kon chun, katahsa dammona ho, surgery kache ding kon jeng jongle, kache dinga o, doctor hon asei lhah jengna a konin jong, surgery che louvin, lou ho kanei in kahung damin. Hiti chun hinkho kahin mangin. Ahile, achom lamin hin seiyin kating. Kahinkho a kasuhmil theilou pen hi ipi ham tile SAICS hi, ka journey, ka SAICS journey hi ahin. Phat ahung che, hung che in MTS kahin bol ding ahin. Covid laitah ahin, 2020 a chu M.Div kahin chai ahin. Ka inkoten M.Div, MTS nabol lou ding ham atin. Kakigot jinga katao jing laitah hin, Pathen hoilai a kajot ding ham tia katao laitah hin, kalungthim a hin SAICS ahung kilang. SAICS hi khatvei kanunga kaum henga SAICS a kakai nom e katile, boi, aman tam behseh ne, chulai chu sei tahin eitin. Sei kit ding chu aman ichan geiya lungkhamna kape be ding ham, hichepa hi kagel le kakicha in, hijeh chun. Hiche lai dinmun a chun keiho insunga hi sum muna cheng khat cha jong kanei lou ahin. Covid laiya chu mi in a hon a natoh a sum lo ding kiti jong hi popo va sum kilona ding jong kimu lou ahi. Insunga service bol jong umlou, sum muna jong umlou, kapa jong umlou, kanu jong kum tamtah, kanunga jong chun hita chu nikho tha lo maimai a hi kahung kihou kha u ahin. Ahile hiche laitah hin Saieksa a kai din kakigongin. Chua kasei chu ipi ham tile insung maicham kasem uvin. Keima hat vang hilouvin, Jesu Christa hat vanga hiche kajo ding ahi, Saieksa a kakai ding ahi katin ahile. Ka inkoten imacha sei thei pouvin, thipchet in aum uvin. Hiche a hin 2000 bou kanei in, Covid laitah a 2000 kinei chu, amantam dan dan chu sum muna neilou te dinga amantam dan dan chu ajeh umlou ahi. Hiche 2000 a chu form fill up kabol a, kamu a ahile amanna khat aumin. Admission chu kamu lou ahile, form fill up kabol a, admission chu kamu lou ahile, kasum 2000 chu mohseh a mang ding ahin. Hiche kikal a hin kakigel laitah hin. Kasum chu admission mu da leng hiche 2000 hi, higenthei hibang hahsat kathoh lai uva, hiche 2000 hi iti kaman ding ham tia kagel lai hin. Admission chu kabol, form fill up kabol in, Pathen lungset in. Ken kagel a chu ipi ham tile, Saieksa a kakai a, entrance katoh uva, interview katoh uva, hiche kamu ding, admission kamu ding hi, kei a kon, kei hetna, kei chihna a kona hiding ahin. Hijeh chun hiche hi ahah penpen hintin, hiche hi mu ing kating, admission chu mu leng. Pathen in eingansena eipeh hile, Pathen in ka fee ding hi, aman hin kingaito nante, ti hi keiman kagel khat chu ahi. Admission ka form fill up kahin bol in, admission kahin mun. Phat ahung che in, first installment hi June le class kipan ding, April le first installment 60,000 pe ding. Cheng khat cha kanei pon, upai um pon, lampi himhim jong akigong thei pon. Hapta ni ache tan, June hung lhun in hapta ni ache tan, June hung lhun in class kajao gon ahile ka account chu online a ahin. Account ei block pi tauvin kajao thei tapon. Asan dan chu hah kasa mama jeng in. Ka admission kamu lou jeh a hiche Saieksa kakai lou ding hijongle kho kasa pon. Admission kamu a kavaichat jeh a Saieksa kadei pen, katup pen tah a kakai lou ding chu kagel le na kasa mama jeng in. Kataovin. Ni thum sung hiche pool chu kadouvin, lunggenthei tah in hinkho kamangin kataovin. Ahin Pathen in aphajo eingaito peh hinte tia kahung kigel lhah chun ni thum jou hin kho kasa tapon. Ahin hiche hapta ni val chun, hapta ni jou hin ka college uva konin phone ahin bol in, ka HOD pauvin phone ahin bol in. Kipgen, Saieksa chu nakai nom mong mong ham atin, henge sir kakai nom in. Ipi upai nanei em tin, sir tuhin upai himhim kanei pouve. Ahivangin kai vang kakai nom e katin ahile. Tua nakipatna ding hi kahin kithopi ding, aban nang nakingaito ding atin. Ei sponsor jong umlou ahin hichea chun. Hapta ni jou hin class chu kajoin kit in. College uva konin, hiche kakipatna ding chu 20, 30 hi ahin peuvin, ahin tohpeh uvin chua kon chun kahung jao panin. Kum lhung kei chun, iti tah le ipi ahung gingin iti tah le, Saieksa chu college dang tobang lou ahin. Bible college ahi vanga chu aneilou khat chun abag akipoh a campus a dalhah jeng. Anei phat le hung kitna a join kit ahin. Hiche jeh chun kum lhung kei chun itobang hinkho kahin toh dem, itobang thu ahung ging dem ti chu kakicha mama jengin. Saieksa kakai masanga Pathen in eihoulimpina khat chu ipi ham tile, Daniel keipi hong sung ajot khu. Chihun phatseh le kalungthim a aging, aging, aging jengin. Saieksa kakai sung sese chun kalungthim hi kichol lou helin hinkho kamangin. Lim le mel keh louvin hinkho kamangin. Ajeh chu ipi ham tile, ka imut jongle, sun hijongle, class katoh pet jongle, iti tah le phone call ahungin, iti tah le ipi hung ging em ti chu kakichat penpen ahi. Hiche da Pathen in Daniel keipi hong sung ajotsah a. Hiche laiya Daniel in, Pathen in, ni 10 sunga anche le tui maimai neipeuvin lang, hiche ni 10 sunga hi midang ho sanga kamel u ahoimo jo ahile, keihon lengpa an neh chu kaneh ding ahi tia asei khun. Pathen akingaijin, Pathen in apanpi in. Ni 10 sungin anche le tui maimai aneh in, aneuvin ahivangin amaho Pathen in phattheina apoh in, mangletheina apen, chihna thepna apen. Hichea kon chun Daniel in banga kijih thil ho jong ahin ledoh in. Hiche bana hin, Hiche ni 30 sunga lengpa ang sunga abohkhup lou um a le keipi hong sunga kile lut ding ahi. Gam 120 sunga lengvai hinkho lentah mama jing, lolhing mama jing, gamsunga jong athuneina, aloupina ahilouleh mi jana changtah hung hita. Hichea hinkho aman laiya Daniel in hiche ni 30 sunga lengpa ang sunga bohkhup lou jouse keipi hong sunga kile lut ding ahi ti thu order akijah chun ama a indan sunga lut in, nidanga ana bol ngai jing ma bangin nikhat a thum veivei Pathen ang sunga adilsun ataovin. Hiche adilsu a atao laijin, atohkhompi hon ahin mu chun lengpa ang sunga ahin hehse kit uvin. Hichea ahehse nauva chun Daniel in, O, amasa jong Pathen koma kataova Pathen in kaneh ho anche le twisih maimai bon phatthei aboh a, hetna chihna eipeh a, kaloite kagolte sanga hetna chihna phattheina malsomna eipeh a, gam 120 chunga vaihom a eitun tah ahile, hiche keipi hong sunga konin jong Pathen in eihuhdoh inte ti chu Daniel akinepna ahi ding katahsan. Daniel jong hiche keipi hong sunga kon hin neihuhdoh teijin tia Pathen koma asun ajan a atao ding katahsan. Ahin phat le nikho hung che jingin, phat le nikho hung che jingin, hiche nikho ateppi ni hi hung lhung ding hitan. Ahivangin Daniel atao ngai banga atao ding katahsan. Ahivangin imacha akikhel aumpon. Athu kiso jong angai ngai ahin, Pathen a kona iti panpina hung ding ham, iti hung ding ham ti chu imacha clue jong aumpon, imacha aumpon. Hiche lai hin anikho hung lhung tan. Daniel, hiche alel, alaltouna, gam thupi tah, gam 120 a, athum channa a vaihom a apanna a kona, ahung kumsuh a, ahung kumsuh a, hiche keipi hong sung ahin jot ding hi. Daniel sanga a Pathen ichan geiya nem noinunga um ding hitam. Daniel Pathen jihna, Pathen in Daniel phatthei aboh jihna, a Pathen hichan geiya hi Daniel a kona, hiche agamsung pumpia Pathen loupina Daniel a kona ahin mudoh uva. Tua hiche Daniel, a Pathen, alengpa ang sunga abohkhup lou jihna, keipi hong sunga ahung kikai ding, a Pathen ahou jihna, keipi hong sunga ahung kikai ding hi Daniel jihna chu ichan geiya Pathen nemchom a, ichan geiya musitna um ding hitam. Hiche ho jong hi Daniel in gagel hen lang le Pathen, nangma min kasuse nompoi, neihuhdoh teijin, hiche hi kajot ngampoi, keipi hong sung hi kajot ngampoi, neihuhdoh teiyin tia atao jing ding katahsan. Ahin phat ahung lhungin, nikho ahung lhungin, Daniel keipi hong sunga kona, atouna a kona ahung kumlha a, keipi hong sung ahin jot ding hi. Lengpa jong jaovin tin, asepaite jaovin tin, gamsunga mi jouse hung kikhom intin, itobang dinmun hiding ham, itobang drama hiding ham, itobang thu um ding ham, itobang ham tin, mi jouse athang thim ho chu kipah uvin tin, thanom uvin tin, tunin gal ijou uve, tunin gal ijou uve tiuvin tin. Ahin asopi ijat ham khat in, ama ngailu ho changin, itobang thu hung lhung ding ham tin kicha tah in hinkho mang intin. Daniel vang, tunin vang kathi tin tin. Itobanga keipi hong, itobanga keipi kaga kimupi ding ham tin, kicha tah in hinkho man ding katahsan. Hichea ajot lai jenga jong khu Pathen in, atouna a kona kumsuh masanga jong khu Pathen in ahuhdohna thei lampi agonpi ahin, agonpi thei ahin. Ahilouleh ajot lai sung jenga jong khu Pathen in athilbol theina nasatah a ahuhdoh a apanpi jeng thei ahin. Ahivangin Daniel chu atouna a konin akumin keipi hong sung ajot in. Ajot maimai hilouvin keipi hong sunga adingin keipi ho toh akimuto sen. Hiche laiya keipi ho toh akimutona a khun ahin kilhonpi aloi agolte cheng le lengpa le aseijuite cheng, asepai lamkaite chengin akot kha intin, Daniel hi hinkho a leiset chung mutalou dinga hi keipi hong sunga alelut u ahitan. Ahivangin keipi hong sung alelut vang uvin, tol achuh in, itobang dinmuna sakei bahkai ten Daniel ana lem ding ham kahepon. Hiche sakei bahkai kihen ho hin Daniel chu, "O, Daniel ahung e," tin tin tou thim bih ben in ana lem diu vang katahsan pon. Gamsa itobang ham, sakei itobang ham, gamsa lah a, gamsa ho itobang hiu ham, mihem amu tengle itobanga hinkho aman ham. Jong jing bon, mi amu a le tijap jap a um a, ahile hiche sakei bahkai mihem nekhat in mihem khat akihenna kul sunga hung lut chu nomsel a nungchan a natouva ana lem ding vang katahsan pon. Itobanga angih ding ham, itobanga gentheina, itobang environment, itobang drama hiding ham ti chu kahepon. Ahivangin phat khat na dingin Pathen in sakei bahkai te mu ana setpeh in, hitichun imacha boilou helin sakei bahkai te khutna kon chun Pathen in Daniel hi ana huhdoh in. Ahivangin adalhah, akilhonpi mihem ten Daniel chu leiset chung hung tolsoh kit ding le leiset chung nisa hung mu kit ding, mihem te hung mu kit dinga adalhah u ahilou jeh in, hiche pettah chun sakei bahkai ten that hihen lang imacha lo hijongle Daniel dingin vang kinepna aumpon. Ajeh chu kot hoitah a kikam ahi. Daniel dingin kinepna aumpon. Phat ahung che in, isei a hile, athusim a isim a hile, Daniel dingin jan khat bou. Daniel hi jan khat keipi hong sunga um ahi. Jan khovah kei a chu keipi hong sunga um ahi. Athusim a sim ho dingin jan khat ahin, ahin Daniel dingin hiche jan khat hi ichan geiya sao ding hitam ti hi gentheina thoh hon bou, ichan geiya hiche jan khat hi sao ding ham ti hi ihet diu katahsan. Hiche jan khat sunga hi phat ahung che a, jan ahung kha a, sakei bahkai te ahung gilkel, ahung dangchah uva chu Daniel ichan geiya gentheina thoh kit ding ham. Hin nih uvin tin, hin na uvin tin, abang le mat ding, abang le tha ding ahin got diu hin. Hiche lai dinmun a chu ichan geiya Daniel kicha a tija a, Pathen nei panpin nei huhdoh in tia taona hi aman ding ham. Ahin imacha um deh pon. Jan khat sunga ichan geiya gentheina thoh ding ham. Ahin jingkho ahung vah in, lengpan jong Daniel hi ahaina hu ana um nalai in tin, eidonbut inte tin jong kinepna neipon tin. Ahivangin Daniel angailut behseh jeh in, keipi hong sunga lam ahin jon in, jingkah in, Daniel, Daniel, nahou jing na Pathen chun nahuhdoh lou ham, tia agadoh chun Daniel in jong alengpa kinepna, alengpa tahsan lou lam beh hijongle, Daniel in jong keipi hong sunga konin ahin doh. Kahou jing ka Pathen in eihuhdoh nai. Pathen loupi hen lang. Jan khovah keiya ichan geiya hahsatna toh a, keipi hong sung chu jon hihen lang hijongle, Pathen in lampi agonpeh a Daniel chu ahuhdoh thei, apanpi thei ahin. Ahivangin Pathen in Daniel chu alaltouna a konin akumsah in, keipi hong sunga ajotsah in, keipi dinmun a, keipi ang sunga adinsah in. Hiche lai keipi ang sunga, keipi ten, sakei bahkai ten ichan geiya asuhgichat a, ichan geiya abolset vangin Pathen in aumpi in, sakei bahkai ten imacha neokhat cha tongkha lou helin, suse lou helin, Pathen in avengtup in. Jingkho ahung vah in, akihenna konin aladoh uvin. Ahivangin, ama hehseh a pang ho chun, aji achate geiyin, hiche sakei bahkai ho kihenna sunga chun alelut uvin. Sakei bahkai ho khutna alelut u chun tol achu masangin sakei bahkai ten aman taltal uvin ana taove tin akisun. Pathen loupi hen lang. Ahehse ho chu kilelut lou hihen lang hile, hiche laiya sakei bahkai ho hi mi na theilou ham jong kiti maithei ahi. Ahivangin, ama Pathen in Daniel apuihoi dan le aloupina kiphonna chu, Daniel imacha neokhat cha, asongkhol mang neokhat cha jong asuhsetpeh lou vang uvin, ahehse ho akilelut phat in Pathen in avantil te angasah lou phat in, tol chu masangin ahehse ho chu aman taltal uvin athat kam tauvin. Hichea kon hin Daniel in Pathen loupina amu in, hitichun Pathen a dingin John toh Revelation tilou, ahung lhung ding thil hi amani tailouvin ajih koima aumpon. Daniel keipi hong sung ana jotna a konin, tunin keipi hong sunga kona eihuhdoh thei u hingjing Pathen hou ihiuve ti hi tunin eihon jong isei ngam uvin ahile Daniel jal in Pathen ithangvah u. Hiche hi ahin, Pathen in eihoulimpi jingna chu ipi ham tile hiche hi chu ahin. Science kakai sung sese chu keipi hong sunga Daniel adin a, Adin chan gei chu Pathen in eihoupi jing ahin. Kataona chu ipi ham, Pathen, nikho khat tengle Daniel banga keipi hong sunga ding ding kahin, hiche kalhun masangin neihuhdoh in, lampi neisempeh in ti chu jingkah nilhah kataona pipen ahi. Ahivangin Pathen in Daniel keipi hong sunga dinsah in, keipi masanga adinsah in, keipi ho masanga konin akhut in akaidoh bangin, keima jong keipi hong sunga eidinsah in. Ka first year kan chai in, hoilai a kona iti eikithopi, eipanpi hung ham kahepon. Hamham in ka first year kan chai in. Ka second year a ding hin sum 10,000 hi kakipoh in, 60,000 hi first installment ding, 60,000, 10,000 hi kakipoh in. 10,000 kakipoh in, hostel kache in, la in a kona jong in ka college ka phone ngam pon. Imacha kasei ngam pon. Ajeh chu ka college ho koma kahung e kati a le hung hih in eiti diu ahin. Kache lou a le ka course kajo lou ding jeh chun thipchet in kache in kaloi khat toh train a kache lhon in. Train a kache in jing kalhun ding kon hin ka phone in, "Sir, kahung e. Hilai hi kahin phatai." Lona ji eihepouvin. Fee kapeh lou hin, fee pelou a college kajot hin. College kajot chun kaloi ho sese chu achabi chu room kanei u ahin. Achabi chu gate a hi chabi koipeh uva hiche chu chabi kilah uva mi chu room a che ahin. College kalhun lhon le kei le kaloinu jong hin sum apeh lou, kei jong sum pelou kahin. Gate a security guard pa koma kachabi hon hoilai ham kati le kahe hon, kahepoi. Office a kakihol lhon eitiuvin. Office a kache lhon le admit bol ding ham, nungsol ding ham tin veranda hin kakihou uvin hiti chun suh le tungin kavah jeng uvin. Soldung ding jong numei chapang Manipur a kona hung. Umsah ding jong cheng khat cha jong college a kipelou. Alona ji ma hi chun eikoi uvin. Ajo jona hin admit eibol uvin. Pathen in iti eingonpi ham ka first installment chu jing nikhat nini sungin kahin kipehdoh in. Ahin nikhat nini sunga kahin pehdoh vang chun second installment a pat a hi cheng khat cha peh ding kanei kit tapon. College lang jong athipchet in, ka inkote koma sei ding jong kanunga private oja ana pang ahin. Covid laiya oja jong pang talou, kanu jong nikho thah a kilo. Chilhum malcha chona ding tahbeh jong kilodoh joulou. Aneh le chah kihol kit. Hiche laiya kanute koma, ka insung mi koma, ka fee hijat hi hoilai kalah ding ham kati le, lahna ding ahet lou diu chu kahe in, hijeh in thipbeh in kaum in, ka inkote koma jong kasei pon. Niseh phatseh le kataovin, Pathen neipanpi in, keipi hong sung kajot kah in nangman lampi hin gong in ti chu katao jin. December hung lhung in, kaloi kagol ho jouse hi in a ahung tan. In a ahung in kei jong hi, in a kache kahung ahile ka bhara ding jong kanei lou. Ahi chu chungchon a chu fee pelou chu iti kalut kit ding ham min sei hijongle kei jong, kei le kei jong lut ding chu hahsa kasa tan. Ajeh chu lakh ni deh chet, second, third, fourth hi kabat ahin. Installment, second, third, fourth chu kabat ahin. Hiche pelou a chu iti college kalut ding ham ti kei le kei jong kakigel le hahsa kasa in. Hostel a kaum den in. Kaum den a kakingaito jing laitah ahin. Keiho chu bu kakisem tho ahin. Mess a chu hostel bu chu ineh a le sum extra kipe kit ahin. Hiche a nehna ding extra sum jong chu kanei pon hiche lai hin. Kolbu hi kacho jin, dal toh kacho in, kolbu toh dal maimai hi kaneh in. Hiti chun hostel a hin kaum in. Genthei tah in kaum in. December sung sese chu hiti chun genthei tah in hinkho kamang in. Kolbu jong chu khat ahile kakeh so jin, bong ni kaso jin. Akeh khat chu kaneh, akeh khat chu jing a dinga, jingkah ahile nilhah a dinga kakoi. Hiti chun kakikhen in. Dal jong chu themkhat khat hin kahon in, kakihinsona ding, kahaihu aumna ding maimai chun hiti chun kabol in. Christmas vacation chu hiti chun kamang in. Bol thei chan le upai kaneina thei chan ding chun office kalut louna tei ding, keipi hong sunga kalut louna tei ding, kadin louna tei ding tin kei jong bol thei chan kabol in upai himhim kanei pon, nikhat ni kakigel in hile. Hitia phat kamo manman pi hi apamai e, an ngol in taona nei inge tin kahung kigel lha tan. Hiche ahin December 27, 28, 29 ho ahin. Ni thum sung hi an ngol dia taona mang dingin kahung kigon. Ka phone switch off a kakoi in, ka inkote koma kasei in ka phone switch off a kakoi in. Bible kakilah doh in kataovin. Tui jong don louvin. Ni thum sungin, polang jong pot lou, tui jong don louvin, in ka room a kot kakikha khomin kataovin. Kataovin ahile, Pathen a konin lungmonna kanei in. Christmas akichai in, phat ahung kichai in, kataona kichai in, Christmas ahung kichai in, kaloi ho ahung khom kit in. Kalung amongin ahivangin cheng khat cha lana ding kanei pon. Phat ahung chin class kahung kipan kit uvin, college a um kahi jeh chun class chu kaga jao kit in. Kaga jao jing lai hin, kei hin ka phone hi class a jong kachoi lou hin, ajeh chu class a kachoi a le hin kou diu, class pet tah hin kou diu, office a eikou diu chu kahen hin. Hijeh hin ka phone hi room a kadalha jin. Ahile, kaloinu phone hin ahin kouvin. Kipgen chu office a hin sol uvin, tunin atin, kachen hile, January date 10 January 2023 chu ahin. Kache ahile, midang te chu 6 a chu email a kihouto ahi. Ahile kei chu eikouvin, office a eikouvin, kadin pauvin. Class najao nom ahile, principal pa office a nache a, signature, na class jao theina dinga signature naga kilah thei, asoi naga kilah thei. Sei ding kahepon, ka room a kachen, Pakai, ipi dinga kei lom lom hibanga hi neibol ham? Midang te bon online a email a kihouto thei le, ipi dinga kei khel khel a chu asoi kaga kilah teitei ding ham? Soi la ding tile application chu kilah, kiprint doh ding, kichoi ding, a-ang sunga din a nasoi neibolpeh in ti ding. Hiche khel khel chu ibola kei chunga nalhunsah ham katin Pathen koma kataovin. Ahivangin kajamdoh theipon. Kajamdoh theipon. Pathen thahatna neipen katin kataovin. Sei ding jong kahepon, kataovin kachen ka application jong mun chom a kaga kiprint kit in. Kachoiyin kachen hile, ka principal pan ipi dinga nahung ham tin. Sir, ka condition hiche ahitai. Soi neibolpeh lou, ka application a hi soi neibolpeh lou ahile, tuni hi class kajao theilou ding ahin. Hiche class hi kajao nom ahi. Na class hiche pettah chu ama homiletics class ahin. Nang class hi kajao nom e. Hijeh chun tulha beh hi neingah teitei jin lang. Chea hi kapeh jou le hin tin, kapeh jou lou leng le, keiman kapot kipui in kating che tange, katin ahile. Ijat napeh ding ham, iti napeh ding ham, iti phat le napeh ding ham? Hiche hi neiseipeh in. Neiseipeh lou a le ken soi chu kabol theilou ding ahi. Ajeh chu college a jong nang seh seh genthei nahipon. Mi tamtah genthei la nang kakithopi a le board member hon, iti mi hijat la Kipgen hichan geiya chu naboipi ham tihen lang le ken sei ding kahet lou ding ahi jeh chun. Hiche chu neidonbut in ati. Hitia ahin sei a chun, sei ding kahepon, ama sang laitah. Che masanga chu kitim ham ham kahin. Hitin hou phat chun kamitlhi along, ama sanga kamitlhi along kakitim jou pon. Kakitim jou pon. Kakap lha jengin ahile. Chomkhat jouvin aman jong eihin kihoupi in. Kachanchin thu ahin dongin. Sir, hiche nangman neibolpeh ahile, neibolpeh in, lhakhat bou neingah in lang hih in. Soi neibolpeh in lang lhakhat neingah in. Hiche lhakhat sunga hi ken jong kabol thei chan kabol ding. Upai hin kingaito kit ing kating, kangai, kamu jou lou a jongle kapot kakipua in a kache ding ahi. Hijongle, hiche laiya kajildoh ho hi mo in koi ponge. Pathen a katohna a kamanchah thotho thei kating, ipi natoh ham eiti kit. Ken jong kana kigelna ma bangin. Ka in a kache ding, kajo thei chan a evangelist na katoh ding, mi counseling kabol thei chan bol ing kati, kati ne. Ahilouleh hiche kabol ding hi, ni le thum chu kasei in. Ajo jon in Pathen in, chubang sea kei dinga, ijat napeh ding ham, itile napeh ding ham, iti napeh ding ham. Ngailutna le khotonna neilou hila eihoupa chu Pathen in. Alungthim e, ama na an toh alungthim ahin hei tah chun, ipi nabolpeh leng nadei em, tin ahin dong in Pathen loupina chang hen lang. Amen. Ipi nabolpeh leng nadei em atin, sir, ka application hin soi neibolpeh in, class kajao nom e katin ahile. Ka eikihoupi kit in. Nivei eidong in. Eidohna jong chun, sir, ka application ahin soi neibolpeh in, class kajao nom e kati kit in ahile. Eikihoupi kit in, athum channan eidoh mama eidong in, ken jong kasei mama kasei. Hichea kasei mama kasei a, ka application soi neibolpeh in kati chun aman ipi asei em. Ala in soi bol dingin agot tan. Abol ding kigot laitah chun ipi asei em. Hiche sanga lenjo jong hi nathum thei hi chule em atin. Sir, Leiset a mihem mihaosa tamtah aum nai. Ahin amaho khu Pathen natoh ding thanom lheh jongleu, Pathen in kei a dinga atildoh louva, eikoipeh ahilouva ahile, kei a dinga cheng khat jong aphal lou diu ahi. Hijeh chun Pathen in nalungthim a agot bang chun tong tan, katin ahile, scholarship form khat hin kijih in atin, so eibolpeh in scholarship form khat kijih in. Scholarship form sunga chun ijat nabat ham ti chu jih in eitin. Hiche a chun kabat jat jouse chu lakh khat le sang somget le jako le som cheng nga jong ajaovin. Hiche jat sese chu kajih in ahile, ka application chunga chun Principal Special Scholarship eijihpeh in. Principal Special Scholarship atin aboncha keicha chun lakh ni lhing dehset chu aboncha keicha chun eingaidam, Pathen loupi hen. Hiche a kon hin Pathen haosatna chu keiman kahin khut tan, kavaichatna laitah a Pathen haosatna kamun ahile Pathen loupina kapen. Hichan geiya vaicha kachan dinga lom hoi hilou Pathen phatna, ahaosatna, phattheina sangtah eichansah chu kagelin kangaiton ahile Pathen a dingin pat lentah kanei ti kakigeldoh tan. Pathen in eiumpi jingin, eilhonpi jingin, ahin keima vang Pathen a dingin kahing naipoi ti Pathen in eikigeldoh in Pathen kathangvah in. Hichun kahinkho hi Pathen a dingin athah tah in kakipelha kit in. Pathen, nanga dingin kahin nom e, nanga dingin hing tang kate. Ahin ding jong chihna kaneipoi. Hinna ding nangma a dinga ahin ding dan jong kahethem poi. Hijeh chun neihil in tin kataovin ahile Pathen in. Hichea katao jing laitah hin Pathen in January 28, 2023 chu ahin. Class a katou laitah hin, ka principal pau class a katou laitah hin, thusei kangai laitah hin kakhosung uva achatmo ho hi khat, khat, khat nin kalunga ahung kilangin. Kei hin achatmo ho hi kahou jong kana houpi jilou, kakhova khun hou jan ham khat aumin. Kamu ho bou khu kahet, kamu lou ho chu kahet lou, hou jong kana houpi jilou. Ajeh chu ipi ham tile, mi dinga thilpha nabol theilou le thilse jong bol hih in. Kisuboi hih in ti chu ahin kei chepi chu. Hijeh chun hou jong kana houpi lou, thilpha jong seilou, thilse jong, hou jong kana hou, dona kana neilou ahin, hichan geiya chu kana not tham ahin. Ahile, hichea katou laitah hin kalungthim a khat, khat nin ahung kilangin. Ama hi a insung dinmun itobang hija, ama hi itobang gentheina hahsatna, itobang lhahsamna anei ham ti pa hi Pathen in hoitah in eihin houlimpin, eihin hetchehsah chun, khat khat nin koi hiu hi kahin hechen in. Amin u jong eihetsah in, ami hinau jong eihetsah in, alhahsamnau ho jong eihetsah in. Hichea kon chun kahin hechen in, kahin hetchenna bana chu ipi ham tile Pathen in, keiman amaho hi huhhingna salvation plan a hi kana semtha lou ahi. Hijeh hin huhhingna thu hi amaho dinga hi Pathen in agop lut lou, chanvo neilouvin kana gel in. Ahivangin hiche ni chun Pathen in eihoulimpi na chu ipi ham. Jesu Christa cross a akikhetbeh a chun nang le kei amu thei, aja thei, ahe thei, agel thei ho dinga bou Jesu Christa chu cross a thi ahipon. Amaho ding mu thei hijongle, ja thei hijongle, gel thei hijongle, itobang lhahsamna nei jongle, amaho jouse dinga chu Jesu Christa cross a thi ahi, ti hi Pathen in eigeldohsah in, Pathen loupina kapen. Hiche nia kon chun Pathen in amaho lah a missionary natong dingin eideisah e, ti chu kahechen mama jengin. Pathen in bon hichan geiya phattheina sang eiboh a, kavaichatna laitah a haosatna, pungkah khat sunga lakh ni ho koi ham eipe dinga, asahna ding neilou te chun. Apehna ding neilou te chun. Hiche laiya 6 a kakai laiya chu 10,000 kiti ho hi mi dinga eipe dinga chu ahahsa hin. Ahivanga kei dinga 10,000 kiti chu apanna imacha umlou hin. Ajeh chu 10,000 nei jonglang 50,000 kahol thotho ding hin. 50,000 kanei jongle 10,000 chu aneilou dinga chu lahna hah ahin. 10,000 gahol ding jong chu asahna ding neilou te dinga chu ahah hin, hol hah hin. Hijeh chun, hiche pungkah khat na lakh ni eipe chu ka principal pa hipon Pathen ahin. Pathen in ka principal pa lungthima na ahin toh a kona chu Pathen in ama mangcha a hichan geiya chu phattheina sang eiboh in. Kavaichatna, kahahsatna laitah Pathen in ahaosatna eimusah chun, kei iti Pathen in eingansena jam thei ding kahim, Pathen neingansena bangin neimang tan, tong tange tin, hiche nia kon chun Pathen a ding. Amaho lah a, alhasam ho lah a missionary, amaho lah a natong dingin kahung kilhan in. Hiche ma bang chun Pathen in phatthei eiboh in. Eihin puihoi in kajo in jong training kache kit in, kache in kahung doh in ahile, gal eiho koma gal ahung um in. Kei kigel dan a chun lha gup ho hi training kichen tin, kihung doh in tin hiche ministry hi kipan tante ti chu ahin. Ahivangin gal ahung um kit phat hin kei jong Bangalore a kache kit in training kache in ahile. Kei ka calling a kon chun kahung jam nom kit in. Gal um ahi jeh in, gal um lai ahi jeh in, kholanga kum nga kum gup kium in tin, sum jong kilon tin, ei jong kigong tup in tin, kigong tup jou teng le, in a kinung che in tin, itoh ding kitong nante ti chu keima kigon na ahin. Hitia kakigon lai tah hin, kanunga, kaneo a pat a eihin sin nu kanunga hin, nasatah in hung dammo in. Nasatah in hung dammo in ahile, thi ding dinmun in aum um tan. Ka inkote jong koimacha kinepna ding, kinepna nei tapouvin. Ahile, hiche jeh hin kanu hin eihin kou doh in. Boi, ipi jongle hung doh in, khatvei beh hung doh in lang hih in, ati in. Kinepna neilou dan chu eiseipeh in ahile, kei jong hin kakigel in. Ipi hijongle kanunga hiche chun dinmun chu ahi a le, kei jong hiche ing kating, khatvei kakimupi ing kating. Ka um sunga hi abei hijongle hin tin, kalhun masanga ana bei hitah jongle alhankhuh beh kachonlut inge ti hin, kei jong in lang kahung in ahile. Pathen lungsetna, Pathen loupina chun. Kahung lhun a pat chun hospital a jong kijen talou nu chu kahung lhun a pat in adamdoh kit in, Pathen loupina chang hen lang. Hichea kona hospital a jong kijen talou a, athi dinga kakoi u. Ama ahung damdoh kit jal chun kagel kit in ahile Pathen in. Hichea hi, hilai a hi, natong dinga hi eideisah ahi ti pa hi, kahin kigeldoh kit in. Hichea chun kahung kinungle kit in. Hiche lai gal sunga hin chapang ho achatmo ho hin boina hahsatna nei hen lang le, koi mopohna hi diham, koi themmo chang diham. Pathen in eikou, akou nu anganse nu, keima chu themmo kachan ding pa chu jong chu Pathen in eikigeldoh sah kit in. Ningkum January 14 a chun, 20,000 bouseh hi kanei in. Chujong chu kanunga kijenna dinga hi eihin peh u hin kahoubung mite hon. Kanunga kijenna dinga eihin peh u chu kahung lhun a kanunga adam phat na hi kaman lou ahi. Ahile hiche chu kachea hin thil, table ho kahin sem in. Neo neo kahin sutuh in, hichea kon chun hiche inclusive ministry kiti lungthim le tahsa a lhasam ho ko toh kahung kisin in, hiche chu kahin bol uvin. Hiche kahin bol nau kitna jong hin ipi ham tile tuni January 14 a chu kum khat kalhin uvin. January 14 a pat a March, April, April a hi TBA hon evangelist a dinga eihin bol pan u ahin. 20 bouseh kanei chu, hiche 20,000 bouseh kanei chu, table ho kisem a, ipi ipi kisem a, chair kichoh a ahile, neilou te chu ima jouse kilem thu chu, ka 20 chu kichai ahitan. Hichea ka 20 kichai chu, chapang ho kisin chu, nang le kei kisin tabang ahipon, mi alhasam kisin chu, athanopna diu jong neh thei peh ngai, adon diu jong suhtoh ngai, voluntary a kibol kit a inkote koma jong cheng khat cha kathum lou ahi. Hichea kabol chu, hiche sunga hin ipi kanehsah dem tin kalungkhamna tamtah um jin. Ahile, January, February, March sung hi, koimacha kona sponsor umlou, sum muna neilou, cheng khat cha sum muna neilou a kahin bol. Khatvei kom le neh ding kanei ji pouvin kanunga in. Boi, tuni neh ding umlou chu la, ipi nehsah diu tam ati jin. Nga lungkham hih o, Pathen in hin kingaito nante kati jin. Ahivangin kalungthim a ipi um dem. Lungkhamna jong kanei in. Ahivangin Pathen in, hitia neh ding kaneilou lai neo teng jongleu. Lampi ahin gong in, neh ding nikhat cha jong, kelthoh le dangchah thoh in kachate akoi pon, Pathen loupina kape. Lha thum sung koimacha income neilou, hiche lha thum sunga chu ka inkote jong khatcha vaikon doh lou ahin. Ajeh chu amaho hi school kai khalou, mi la lha khalou ahitah jeh uva chu. Ahung lhun uva jongle, ka inko uva hi kakitho uva kavet jiu ahin. Tuvang khun asin na sin nom ahitan, ichanga ivet jongle kive thei ahitan. Ahung lhun tilouva chu, i inko kikitho a khat hui langa che, khat hui langa che, khat jun thah kah jongle khat kive khat. Ivet lou penpen chu kina kit. Akina lou penpen jong chu hita chu kiboipi ahin, ka inkote khatcha vaikon doh lou. Kanei sunsun u chu kaneh u ahin, kaneh u, kanei sunsun u, kachang nei sunsun u chu, hiche sunga chu kakitah uva kaneh jing u ahin. Cheng khatcha jong hung lut lou, ahivang hiche lha thum sung u Pathen in avan haosatna eivah uvin, kelthoh jong ka um pouvin, ka inchen vang lhahsamna jong kanei pouvin, Pathen kathangvah in. April a pat in TBA kahin join in, TBA kahin join in, hichea, hiche sunga jong hin, Pathen koma kataona khat chu ipi ham. Pathen, keima vaichat jeh in mi koma khotdong kating gentheina thoh jongleu, hiche inclusive ministry chapang ho neisinsahna chunga hin mi koma khotdong neikoi hih in ti Pathen koma kataovin. Kum khat lhung kei chu Pathen in phatthei eiboh uvin. Ahile, kum October lha chun, October lha pat chun 14 January le hin kum khat kalhin diu hi kagel in ahile, function hi kimang hen ti hi kahung kigong in. Function mang dinga kakigon jing lai hin sum kahin save, kahin save in ahile December a hin 20 hi kanei in. 20 kanei ahile, 20 kanei a hiche hi function a kimang hen tia kakigel laitah hin kahung dammo kit in. Surgery kibol ding kahung. Kadammona chu hitia chu koi ding ham tia kagel le, ijo ding le hiche kadammona hi hung se hen lang hile, hung nase le aban ipi hi ding ham ti kagel in le boi kakisa mama jeng in katao kit in. Pathen, hiche kadammona hi louva dam dinga pha neisah le nangma neidamsah in lang, surgery che ding kahi jongle hiche ka surgery chena konin nahaosatna simnan mangin katin ahile, kataovin. Surgery kache in, ahivangin hiche surgery kache sungin Pathen haosatna kagel phah lou lam beh in, kagel phah lou le kangaito phah lou lam laitah in, ministry a dingin kaloi kagol hon Pathen in phatthei eiboh peh in hiche function manna dingin sum ninglhingset in eihin pe kit in Pathen loupina kapeh in. Tuni chan geiyin Pathen in eihin puihoi jingin, ijo a kasei bangin, nang dinga Pathen um hinam, kavaichatna laitah in Pathen haosatna kamu in, kalhahsamna laitah in Pathen hatna kamu in, kadammona laitah in ken vang Jesu Christa a damna kakimu in. Tahsa damna go keu hilouvin, lhagao damna jong kakimu in, lungthim damna jong kakimu in. Tunin vang kei din, ken vang ka Pathen Jesu Christa kei din Pathen aum mong e ti ngampel in kaseidoh e, kaseidoh ngam in. Ahin tunin kahin question nom chu, nangin jong nang dinga Pathen um mong hinam? Nagentheina laiya chu Pathen thahatna, navaichatna laitah chu Pathen haosatna namu mong hitam tin question kabol nom in. Isaiah chu khatvei hin simdoh kit ing kating. Isaiah bung 41 chang 10. Kicha hih in, ijeh inem itile, keiman kaumpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi, keiman nahatsah ingting, kapanpi ding nahi, kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Athutheng simdoh Pathen in eimalsompiu hen lang. Pathen in ikichatnau, ilhahsamnau, ilengvainau a kona chu, hiche igentheina ho chu Pathen a dinga eipeh uva le, Daniel keipi hong sung ajotna, Daniel keipi hong sung ajotna, akichatna, atijatna, angaisangna, Pathen angaichatna san dungjuiya chu Pathen loupina, ahatna, ahaosatna, aloupina chu mihem kampaova seidoh jou thei hilou loupina phattheina chu chang ahi. Tunin jong nang le kei in jong igentheina, ivaichatna, idammona, ilhahsamna, ihahsatna lai chu athuh chan le agil chan a chu Pathen loupina asan dan, agil dan imudoh thei diu ahi. Hiche chu Pathen a dinga ilhan uva le Pathen mihem kampaova seidoh jou thei hilou, mihem lungthim in ahetthem jou thei hilou, Pathen loupina, Pathen haosatna, Pathen thahatna, Pathen thilbol theina imuna thei diu dinmun ahi ti hi kaseidoh nom in, hijeh hin tunia hung kikhom ho jouse, igentheinau, ihahsatnau, itobang hinkho inatoh uva, itobang dinmun a toh hi idin u ham? Hiche idinna ho chu Pathen loupi kiphonna, Pathen haosatna imunau, Pathen thahatna imunau in Pathen in eimanchahpiu hen, Pathen phatthei eiboh u hen, eimapui u hen ti chu ajona iseidoh nom hen lang, Pathen loupina chang tahen.